Ay, dol. Ha? Pangitaon. Oh, pangitao lagi, dol. Pangitao, dol. Wala, labot lagi ng usay. Tanawa lang, dol. Nana kay chain, dol, no? Tagaan na tigag chain, no? Tagalan ti karon. Tagag grab ay. Pa, kalo lang. Iya kanya. Ay. Ay na. Mo pa ni unang naabot. Solo pa na nimo, dol. Solo pagi ka diha. Tanawa lang, naara gina diha. Oh, naragi. Nararagi diha pita, dol. Nakuha na gid ay. Ha? Ha? Pastang gina ko nakuha. Amo ba? Pwede pa kada kadaog day. Asa inyo, dol? Ibon Javier. Sige, di ka breakfast. Pastang yun. Basta. Nata, kita di jalan. Ibon Javier, pastang yun, ma'am. Oh, sige siya request. Ara, dol. Nana na sticker, dol. Wa kay anak dito, tara, dol. Sticker og dol. Nana din na imong ki. Oh, sige, salamat. Ay, nakakuha oy. Bisa kita guan ba, dol? Nakakuha na kay kitchen dia. Wala. Oh, kitchen lang, kay kitchen. Digi, dol. Salamat kay dol. Oh, sa tato, Picture din, dol. Dol. Oh, tara, kitchen.